Los Timberwolves le complican aún más el récord a los Thunder. Segunda derrota en 3 partidos para los de Oklahoma y esta vez el verdugo ha sido Anthony Edwards con 26 puntos acompañado de 15 de Reed desde el banquillo y 19 de Randle. En Oklahoma 35 de Shai, 17 de Jalen Williams y 14 de Chet. Y si te has perdido todo lo que ha pasado en la NBA, quédate en este despertador NBA que yo te lo cuento todo. Los Sixers asaltan el Madison y le cortan la racha a los Knicks con un 39 de Maxi y 23 de Edgecombe. En Nueva York hubo hasta 4 jugadores con 21 puntos o más, pero en el último cuarto solo aparecieron Robinson y Bridges. Boston gana en casa a Miami con 33 de White con 9 triples y otros 30 para Jaylen Brown, además de 10 puntos, 8 rebotes, 2 robos y un tapón de Hugo González. En Miami, doble de Ware y buen partido del rookie Jakuchionis. Los Bulls vuelven a ganar a los Cavs con doble de Vucevic, 24 de Buzelis y 17 de Giddey. En Cleveland no jugaron ni Mitchell ni Mobley, por lo que aparecieron Garland y Allen. Y los Spurs destrozan a los Hawks con 26 de Wemby desde el banquillo, 18 de Basel y 17 de Castle. Doble de Jalen Johnson y 26 de Alexander Walker en unos Hawks donde no jugó Trae Young. Hasta mañana.